Jadi narekko meloki lolongengngi pallebbirenna iyaro asukkukenna ero pakkasiangnge, maraga bateta pammulai makkoto tu matu ilolongeng. Narekko makanjai bateta pammulai makanja to itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Hadirin wal hadirat, sidang jamaah maghrib yang insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada loni mai natofada ifangoloi lanro aleta koe tofaha nyawata sikira-kira mappesona lo ri Fuang Allah Ta'ala, namammagi-magi iya engke rifukengka ri wettu mabbarakkae, natarima lempu'i Fuang Allah Ta'ala naitai mancaji seddi fakkasiang. Nassabari Fuang Allah Ta'ala nafanunnu barakkae koe topa pammasena, sehingga iya aga rifuminasae nawerekki Fuang Allah Ta'ala, wabil khusus kita minta keselamatan di dunia dan keselamatan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat nennia passalama sukku lo ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Sining tomatoa malebbikki engka ri masiri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi saya ditelepon salah satu jamaah. Engka pakkutanana, aga pakkutanana mabiasa manemua sedding ringkalinga. Maccaritai makkeda, "Ustaz, wettukku ro melo lo massempajang assara, massija-sijaka, mapperri-perriwi." Mapperri-perriwi. Wettunna ro messu pole bolana, wettunna messu pole ri bolana, engkana jenne nakkatenning. Artinya sudah berwudu. Purani majjenne ku bolana. Tapi apa yang terjadi? Wettunna pasang sandala'na, engka te manu'na. Engka te manu'na iyaro sandala'na. Koni monro pakkutanana makkeda, "Rusak iga iyaro jennekku, iyare'ga de narusak?" Kira-kira Pak Bu, akko purani majjenne tappa mallejja'ki te manu, kira-kira majjenne sigaga pemeng? Majjenne siki. Ya. Koni parellu ripahang, aga sebenarna iyaro mancaji paddusa ri sesena jenne? Karena dalam fikih itu, narekko puraki majjenne, natappa mallejja'ki najisi, pada lebba iyaro kejadiangnge, melo'ni ro kasi lo massempajang, neke de nissengngi gangkanna, majjenne i pemeng. Nah, de tomma tu namarigaga narekko ragu-raguki majjenne si pemeng, tapi iya pattarona anre gurutta, narekko puraki majjenne, namalejja'ki najisi, tidak perlu berwudu lagi. Nakiaga ripugau, bisse bawani aji. Nah. Ini hal-hal yang sederhana. Kenapa ini mempengaruhi kesempurnaan ibadah yang kita lakukan? Kenapa biasa narekko ripugau'i sempajangnge, siladde'i mattuju parengngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala? Tidak khusyuk. Salah satu penyebabnya keraguan yang mendahului ibadah. Narimakkuannaro iya sitinaja iya mapparaguki riyabbiangi. Fada matotu narekko namompo nawa-nawa ri pallawangetta makkada, "Apuraka garo majjenne iyaregga de upura majjenne?" Makkada anre gurutta laleng kitta Tanwirul Qulub, uppanna-uppanna idi bata-bataki, uppanna-uppanna bata-bataki makkeda puraka ga majjenne iyaregga de upura majjenne, maka buang keraguan itu. Yabbiangngi iyaro sitinaja mappabata-bata, aga iyaro ipalesui ri assalenna. Asalnya, aga assalenna, depa tapura majjenne. Nah, jadi ko raguki makkeda puraka ga majjenne iyarega de, tafalesui makkeda asalnya tadi itu belum berwudu. Sebaliknya, nah, sebaliknya, padani misalna iye, engkaki ko ilaleng masijitta, nah, kan pura majjenne manemukki onnaro, massempajang mangaribi, kemudian kita duduk menunggu waktu Isya. Di antara penantian itu kita ragu, mompoi bata-bata ri seseta makkeda, "Arusa'i garo jenneku, yaregga de narusa?" Kata balik onna ero, sibalikenna. Ko mompoi nawa-nawa abata-batangeng makkeda rusa'i ga jenneku, yaregga de narusa, maka kembalikan ke asalnya. Aga aslinna? Puraki majjenne. Puraki majjenne berarti tidak perlu berwudu. Tinggalkan yang membuat ragu. Aga naseng ri gurutta, "Dha ma yuribuka ila ma la yuribuka." Iyaro kaedana lalenna usul fikih. Tinggalkan apa yang meragukan kepada sesuatu yang kamu yakini. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, memang ini hal-hal sederhana. Nekia mabiasa mupa mappabata. Bahkan engka aga-aga mappannessa, inekia bata mopiki. Aga iyaro. Misalna idi ko Indonesia, kan kita itu menganut mazhab Syafi'i. Akko maressa ripahang makkada aga riaseng mazhab Syafi'i, pakkubanni carata pahangngi. Kunnuki ga massempajang subuh? Akko kunnuki massempajang subuh, berarti Syafi'i ki. Aga taccinrolai? Anre gurutta ga Dede Imang Koso, anre gurutta ga Kali Sidenreng, anre gurutta ga Sade Sengkang, akko iya maro mabiasa taccinrolai, berarti Syafi'i itu. Tidak perlu mengaku makkeda Syafi'i. Tapi yang kita praktekkan adalah Syafi'i. Magi? Biasa tu tauwe sigessai sibawa benena. Sigessa sibawa benena, di apa na jenne ulang? Di apa na jenne ulang? Misalna, meloki lo masiji e, meloki lo masiji e, na kebetulan majjama si indo anakta. Wah, nasaba abiasangenna. Narekko majjamaki ero, maka perlu ketika sampai di masjid, majjenneki memang. Kan iko Syafi'i. Ini sudah jelas. Manessa iye. Tapi iya biasa mompo bata-batangeng manittue sibawa matuae. Akko matua oroane sigesse sibawa manittu makkunraie, ataukah matua makkunraie sigesse sibawa manittu orane, makkeda anre gurutta, de namaddusake jenne. Kenapa? Karena dianggap sebagai mahramnya. Kotopa pemeng, monitu masserangi lapong anana, riolo siallebine mofi, masih suami istri. Tapi bercerai apakah karena ketidakcocokan ataukah karena salah satunya meninggal dunia, maka status mertua dengan menantu ini tidak pernah batal. Nah, jadi lettu itu matu narekko sigessa sigi pemeng iyaro manettuta muni de nasionrong iyaro anakta, tidak membatalkan dan dianggap masih mahram. Kenapa perlu saya sampaikan ini? Karena ini ada berita viral. Mage viral, engka tau siala sibawa pura manettuna. Nah, artinya begini. Pada mate ni, pada mate pasanganna. Iya lapong oroane mate benena. Nah, iya lapong makkunraie mate lakkenna. Janda na duda. Tapi manettu sibawa matua, de nawedding. De nawedding. Statusnya sampai hari kiamat itu dianggap sebagai menantu. Moni matu iye jandae pura simallakki pemeng, maka tetap dianggap. Jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kembali tadi ke persoalan itu, makkada ipaccingi bawang aje. Nasaba tidak termasuk dari sesuatu atau perbuatan yang membuat wudu itu batal. Aga pabatalai? Nomor siddi, tinroi. Tidur itu membatalkan wudu. Tapi makkeda anre gurutta, tidur yang seperti apa? Iyaro tinro mattongeng-tongengnge. Mallempu lekke'na ataukah walaupun tidak lurus punggungnya, niki tuli kedo, ini merusak wudu. Tapi narekko loki majjuma, idi khususna oroane. Heran tokka sedding mitai. Asala purani mabbere selleng imangnge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tappa megani matinro. Megani matinro. Hati-hatiki akko tarakkai poncitta. Ketika pantat itu bergerak, kedo-kedo, itu akan terbuka lubang dubur. Tabe teperjana bahasata ero makkeda orina. Lubang, lubang. Maka itu yang membatalkan. Tapi narekko de tomma nakedo, narekko de tomma nakedo, tidak membatalkan. Iyami kedoe mapparusa jenne. Kemudian yang kedua, yang membatalkan wudu adalah ketika keluar sesuatu dari dua lubang itu, lubang depan sama lubang belakang. Kayak ini manessai ya. Anu manessai nakia parelluki manini, nanti ada persoalan mappepaccing atau bahasana agamata massetinja. Nah, salah satu muridnya Anre Gurutta Kiai Haji Ambo Dalle itu, ini diceritakan oleh Ustaz Mustafa makkeda, iro wettu ritana iye santrie makkeda Anre Gurutta, "Nah, magiro nasedding mafettang uita mata, uita tappamu? Mafettang uita tappamu? Engka garo aga-aga mufugau nassabari namafettang tappamu uita?" Makkedai iyaro santri, gurunna Ustaz Mustafa makkedai, "De tomma gaga sedding." Makkeda Anre Gurutta, "Paressa gere batemu mappepaccinge. Paressa batemu mappepaccing, makanja mauga batemu mappepaccing." Ternyata engka batena mappepaccing de nasempurna. Samua nake, de nasukku. De nasukku aga iyaro, ternyata batena mabbissa. Ternyata batena mabbissa, de namakanja. Iyaro ko to mabbissa, ini jarang diceritakan orang. Iyaro ko to mabbissa, de tu naigosok bawang, de tu naisabungi bawang. De naisabungi bawang. Tapi makkeda Anre Gurutta Kiai Haji Ambo Dalle, minimal itu jari tengah ini masuk satu ruas. Ifatama koro, nappa iputara, makkalu siseng, inappani igetteng, mappitu masukku, baru sempurna itu. Tapi narekko meloki pasukkui, pattarona Anre Gurutta, masukkan sampai dua ruas. Saya pernah ditanya jamaah, makkeda nulle muga tama iro? Manessa nulle tama, apala tabe, iyaro lagi marota ro kahu makkeda, iyaro lagi taiye. Iyaro lagi tai maka loppo, messu, apalagi akko iyemi. Apalagi ko iyemiro. Jadi bisa masuk. Jadi, de'tu nasukku narekko mappepaccikki, masetinjaki, na de'pa tapatamai koro. Ternyata setelah dilakukan ini santri, siruntu pema anre gurutta makkedai, "Macakkani nak wita tappamu." Aro. Macakkani nak wita tappamu. Nah, jadi narekko meloki lolongengngi pallebbirenna iyaro asukkukenna ero pakkasiangnge, maraga bateta pammulai makkoto tu matu ilolongeng. Narekko makanjai bateta pammulai makanja to itu. Nigi-nigi tau, nigi-nigi tau, nakkame'pi tauwe ko masiji'e, naluppe mallipa, naluppe mallipa, nappai majjenne, lari lo masiji'e, lettu masiji'e iyatu, muni nadapi bera jama'e, tapi taitani narekko mattakabbere. Allahu Akbar. Poso. Pokkoga carana melo sukku bateta makkosiang, narekko de namakanja bateta pammulai. Mega tu tau nalellungi, mage. Nalellungi ro rakaat mammulangnge. Nalellung rakaat mammulangnge gangkanna lari tapposo-poso. Bah, maka ega. Nah. Makanya itu bahasanya Al-Quran, hafizus shalah. Menjaga. Menjaga salat. Aga riaseng menjaga, biasa maneng mokki manontong paggolo. Nah, biasa maneng matokki manontong paggolo. Engka yaseng penjaga gawang. Kira-kira iro penjaga gawangnge, magapi wedding natikke golo'e, magi wedding natikke golo'e ketika masuk ke areanya. Nah, kemudian dia harus bersedia. Akko engka kipere tudang-tudang mi sanre akko tianna gawanna, ai, ifatamai matu iyatu. Ko kami sanre-sanre kutu, tapi ko engka gawang, tetto tengnga naperhatikangi kenro-kenro lo golo'e kotoro monro pakkitanna, ai, siladdi fatamai iyatu. Kenapa? Itulah namanya menjaga. Nah, inaro naparengngerang Al-Qurangnge dalam surah Al-Baqarah, hafizu, menjaga. Jadi ijagai sempajangnge berarti ipangattai ale melakukan persiapan. Mappammula malik, mappammula mappepacciki, mappakeakki, lettuki masijie. Kalau kita melakukan persiapan, maka inilah yang sesuai menjaga sholat. Iya. Kemudian sampai lagi di masjid, narekko meloki pakkette'i, pakkesse'i parengngerangngi Puang Allah Ta'ala, aga napagguru anre gurutta, lettuki ri masiji, massempajang sunnaki jolo duanrekang, purai siro ipamega istighfar lao ri Puang Allah Ta'ala. Setelah itu, narekko narapini wettunna kama tauwe, tettoki marello doa tokki, kemudian kita menghadap ke kanan agar ibaca, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," menghadap ke kiri, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Persiapan supaya iyaro bateta makkasiang fokuski. Nah, nasaba itu, Pak, Bu, mappammula meloki majjenne, iyatu setangnge engka mene tu lima roca. Sudah ada berusaha itu mengganggu. Magi je'na narekko silolota seddi pura majjenne, tappa melo siki mettu. Bah, biasa ladde tu. Ih. Silolota pura majjenne, mangana tappa tiba-tiba meloki mettu. Nah, itu adalah godaan. Tapi narekko masagena mopa wettue, nah, masagena mopa wettue, narekko meloki mettu, yareka meloki teme, tapalabe'ni jolo iyaro. Magi, daripada, Pak, Bu, massempajakki, namelo tokki mettu gangkanna takabbereki Allahu Akbar. Nasaba meloki mettu icipi-icipi. Icipi, icipi. Magi na icipi, icipi. Itahang ettu e. Bah. Palaloi. Magi. Nasaba engka tu gerakanna sempajangnge siladdekki matu maccipi. Aga iyaro ri wettu sujudta. Ampe tu mega anak-anak biasa nalari ettu akko sujui. Nalari ettu ko sujui. Ini kejadian 3 hari yang lalu di masjid dekat rumah. Anak-anak yolo, tomatoa monrinna, alla sujui mettu toi. Purana massempajang, maddeppe mabbici-bici. Ustaz, rusak ga garo sempajakku onna? Maka magi? Yetturi ka. Akko yetturiki de tomma tu narusak sempajatta, imi ko idi mettu. Tapi hati-hati ki, Pak, Bu. Narekko baja sangadi takkala meloki mettu, hukumnya kentut di masjid itu adalah makruh. Makruh tu. Aja diko meloki mettu, tausahakangi messuki jolo, napa mettu. Nah, messuki jolo ko masiji nappa mettu. Aga yaseng makerro? Nah, narekko de tajamai, lolongekki appalang. Nah, jadi, narekko de tajamai, lolongekki appalang. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi, sesuatu yang keluar dari dua lubang itulah yang membatalkan sholat kita. Nasaba, yang membatalkan wudu kita. Nasabari dena nassa sempajangnge. Kemudian yang ketiga, iyanaritu, igessai ketawwatta. Nah. Igesse ketawwatta. Menyentuh kemaluan dengan telapak tangan. Imi ko tasikkui, de toma tu namarigaga. Makata sikkuta tapake maggaru-garu, de magaga. Tapi yang membatalkan itu adalah ketika menggunakan telapak tangan. Kemudian yang kedua, menyentuh kemaluan orang lain. Jadi katawwatta igessa marusak jenne e, katawwanna tauwe marusak mato jenneta. Tania bawa makkeda katawwatta, tapi punya orang lain pun juga membatalkan wudu. Idi ni sicarita sibawa indo anakta itu bahasa-bahasa apa kau gitu. Membatalkan wudu. Kemudian selanjutnya yang tadi saya sampaikan, ketika laki-laki dan perempuan bersentuhan. Itu yang batal. Jamaah dirahmati Allah. Iyaro mappepaccingnge dua tu aga-aga perlu ripaccingi. Iya mallaherengnge sibawa mabbatenengnge. Iya mallaherengnge sibawa mabbatenengnge. Jadi najis yang menempel dalam, yang ada di tubuh, iyare'ga rotae, termasuk najis ketika menempel di tubuh, inilah yang dibersihkan yang sifatnya lahiriah, yang mallaherengngi ita matae. Jadi, narekko meloki massempajang, maka perlu didahului dengan bersuci. Apakah dari hadas besar atau hadas kecil? Mahaddaseke marajaki, iyarega mabiccu. Akko biccu e, cukup dengan berwudu. Ko marajae, cemmeki. Kamakiro. Tapi engka tu nengka wettu, iyaro agagai itolai. Misalna, ajunnukekki wenninna, narapi subuh masemmekki. Akkasi laddekki cemme. Macekke. Tattambami lasata. Ipalaloki mattayammum. Jadi, tayammum itu bisa menggantikan mandi, bisa menggantikan wudu. Tapi tidak menghilangkan hukumnya. Aga riaseng. Jadi, ko puraki mattayammum, takkala madisikki matu wettunna loro, cemmepi tu jaji nappa majjenne, dena weddikki makkada, dena wedding makkada itettang iyaro cemme waji. Harus cemme wajiki. Harus cemme wajiki. Nah, meskipun tadi kita sudah sholat, Itu dalam keadaan darurat. Nah, dalam keadaan darurat diperbolehkan. Jadi, iyaro rota mallahirengnge, carata paccingi majjenne. Carata paccingi majjenne ataukah menghilangkan zatnya. Bahaya tu iya narekko de namapaccing. Khususnya idi oroane. Magi oroane biasa ladde macapa ketika dia kencing. Iyana biasa oroane macapa, de namapaccing cappa temena. Saya sering menemukan ini, ko jokka ka Juppandang, Pak Bu, na kebetulan mengoto sewa, biasa ladde ni engka oroane supir-supir kiri. Melo ladde ka teme. Gangkanna leppangi mabbiring. Temeni koro wiri lalengnge, de apa nabissa. Agami pale najama. Aga najama? Nagetti-gettimi. Baik. Tabe taparaja dampeng, iye paggetti e, tania pabbissa. Tania pabbissa. Ba mega kejadian ya, Pak. Makanya bawa air. Akko de gaga uwai, kan ada tisu sekarang. Tapi upasaki makkeda, iyaro tisu e makkokkongnge dua rupa tu. Engka tisu basah mawangi-wangi. Engka tisu kering, de gaga baunna. Yang boleh dipakai adalah tisu kering, bukan tisu basah. Muni mawangi tisu basah e, tapi de napalalo anre gurutta pake. Magi, akko tisu basah atau benda atau sesuatu yang basah, yang tidak kering, ipake massetinja, ipake mappepaccing, de napatallesang itu najisi e, nakina patassanrami. Makanya pakai tisu kering, menghilangkan, mengangkat najisnya. Kadang-kadang itu najis tidak kelihatan, misalnya, ko bolata, Pak Bu, kebetulan iyaro teme-temetta degaga pallawana. Biasa tu bola nasaba pada elena maneng mua, degaga aga paggonci, degaga pintuna. Iyaro temena tetti ko saliweng sampai kering, marakko. Akko marakkoi, de kade itai. Tidak kelihatan ini najis. Tapi uppanna puraki majjenne na tellalo koro talleja iyaro bekas e, muni deni ita mata, yangga i makkada anijisikekki. Sama hukumnya ketika tadi menginjak kotoran ayam. De to mana rusak jene, nakia perlu ibissai aja memang. Nah, hati-hati ki. Makanya itu tempat wudu dengan WC sebaiknya dipisah. Nah, sebaiknya dipisah. Dan ini yang dianjurkan. Bahkan ini ada fadilahnya. Engka siddi kitta noki anre gurutta Imam Az-Zarnuji, judulna ro kitta e Ta'limul Muta'allim. Magi kero engka kurang lebih puluhan sebab, mappulo passabareng, iya nama passabareng namakunru dalle'na rupa tauwe. Salah satunya adalah nigi-nigi tau tuli komi kamara mandi majjenne, makunru dalle'na itu. Nah, itu salah satu fadilahnya. Tapi tetap sah, tetap sah. Neke perlu ki manini. Iro mallahirengnge. Kemudian iya mabbatenengnge, bagaimana cara membersihkannya? Dengan cara beristighfar. Nah, dan istighfar e engka baca-bacana, engka gau-gauna. Istighfar ketika menyebutkan, maka itu lafaznya. Maka itu lafaznya. Melo addampengnge lao ri Puang Allah Ta'ala. Lafalennami iyaro. Tapi narekko maccinrola di lanru aleta paja, nato manini'na mabela pole ri dosae, iyana riaseng gau'na. Gau'na. Tapi napalalo maneng mato agama. Magi. Dalam satu kitab itu, dalam satu kitab Riyadus Shalihin disebutkan makkeda, iyaro Puang Allah Ta'ala muni mabbonga-bonga tauwe toba naengkalinga to. Magi waseng mabbonga-bonga? Engka tu tau misalna, pugau'i dosa iya essoe. Pugau'i dosa elena, toba'i tangassona. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, waddampeng dosana ero narekko melo addampengi. Wenninna najama siro dosae. Neke toba'i elena, makkeda Puang Allah Ta'ala, waddampeng mufa dosana iyaro. Tangasso najama siyaro, wenni melo addampessi. Matteru makkoli-koli, makkeda Puang Allah Ta'ala, pokokna sampai caumu, waddampengekko asala melo addampengekko. Jadi, meskipun itu kita lakukan, meskipun itu kita lafazkan, ifalla-falengi iyaro, tette tu lettu. Nasaba iye sikkiri untuk Puang Allah Ta'ala. Dua tu sikkiri, de nangka tattola. Aga iyaro? Kalimat istighfar lao ri Puang Allah Ta'ala, nomoro dua salawat lao Nabitta. Ye, moni mabbonga-bonga kita massalawa lao Nabitta, tette lettu ya tu. Jadi jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu standarnya. Standarnya. Kemudian, narekko makanja'ni bateta iye, pamulai pakkasiangnge, mabbuani tu matu. Mabbuani matu. Uppanna idi passempajangnge, namessuki ri saliweng masiji. Uppanna idi passempajangnge, namessuki pole ri saliweng masiji. Natappa meloki pugau anu masalah. Kita mau melakukan satu kemaksiatan, engka tu metto pole ri ilaleng makkeda, aja mujama iyatu nasaba anu masalah. Buana pakkasiatta iyatu. Tapi uppanna de taperhatikan iro ada-ada pole ilalengnge tajamamui, cappui matu buana. Akko cappui buana, dena tu gaga matu metto pole ri laleng makkada anu sala iyatu. Tabe taperja dampeng. Ini contoh. Akko engka anana baru satu kali berbohong, ataukah orang tua, tomatoa yarega anana nakenna maneng. Nappi ciceng mabbelle, matanrang iyatu tau mabbelle. Ada rasa cemas. Samanna ita ro tappana tuli maselang. Tuli maselang ita. Oh, mabbelle nanae. Mabbelle tauwe. Mabbelle. Tapi akko engka tau malewani mabbelle, aina yaseng pabbelleang. Ka engka pabbelle, engka pabbelleang. Iyaro to pabbelleangnge, akko de mettona gaga naseng. Pokokna, ai, massipa mettoni narekko nabelle padanna rupa tau. Uppanna engka siddi rupa tau nabellei padanna rupa tau. Na dena gaga metto pole ri ilaleng makkada, aja mujama iyatu anu masalah, berarti cappuni buana itu pakkasiatta. Cappuni buana pakkasiatta. Ampai makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Akko magguruki bahasa Arab, aga yaseng tawwab? Iyaro Puang Allah Ta'ala napoji tau e makkolingnge toba, makkoli-kolingnge toba. Allah tidak mengatakan menyukai orang yang bertobat satu kali. Nakia napoji ro Puang Allah Ta'ala tuli tobae. Makkoliki tobana. Moni matu pugo sinu masalah, tapi asala pura si najama toba si, najama si toba si, najama si toba si. Nasaba cau mato tu matu iya tu. Cau mato matu itu. Magi, semakin kita bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semakin rasanya untuk melakukan maksiat itu semakin berkurang. Nah, ini narampe anre gurutta dalam kitab Irsyadul Ibad. Memang tu narekko jamaki anu masalah, tobaki. Bajanna ijamasi, dena tu napada ero nomoro dua, dena tu napada nomoro tellu, mesti silaingang. Mesti silaingang. Rimakkuannaro jagai. Jagai. Jagai iye buana fakkasiatta. Aja kami nacappu, nasaba akko cappui buana fakkasiatta, degaga lawaiki, engkani tu matu mannennungeng yarega menikmati kemaksiatan. Nikmat melakukan dosa, nigi-nigi to manyamenni pugau'na masalahe, berarti ai masalah tongenni itu. Tapi selama pugauki anu masalah engka mupi koro laleng atitta makkeda anu masalah je ujama iye, nikesi ladde mopa pinra, engka mopa tu aga-aga wedding akkuragang iye tu. Jadi akko pugauki anu masalah na tatalinge'mu makkeda anu masalah ke de' to matulle pinrai. Alhamdulillah itu. Nasaba issemo makkeda salah. Iyana termasuk inna sholata tanha anil fahsyai wal munkar. Inaro na isampaikan makkeda buana na ero pakkasiatta tu. Buana na ero pakkasiatta na nalawaiki Puang Allah Ta'ala sehingga engkaki maringerang lo ri alena. Jamaah dirahmati Allah. Sudah masuk waktu Isya. Jadi pakkasekki pemeng, narekko melokki lolongengngi nyamenna iro pakkasiatta, nomoro seddi, tafangattai aleta narekko melokki makkasiang. Tafangattai aleta narekko melokki makkasiang. Yang kedua, narekko melokki lolongeng nyamenna iro, tafakanjaki bateta mappepaccing. Ampe makkeda anre gurutta pattasawufu e, narekko majjennekki tu, aja'na naibissa bawang rufae, aja'na ibissa bawang limae, nakia elle duakki, nakia elle duakki sebagai pallollo dosa. Nah, kemudian yang ketiga, supaya ilolongengngi ero, perbanyaklah membaca kalimat istighfar. Nah, perbanyaklah membaca kalimat istighfar. Nah, iyana tellue attarette yaregga lau-launa iyengka napagguruangki anre gurutta supaya manyamengngi ripugau ri pakkasiangnge. Nasaba engka tu nengka wettu madodo-dodongngi bateta makkasiang, engka to malessi. Engka nengka wettu samanna sedding ceki mabbere selleng, samanna melo tuttuki massempajang. Tapi engka to nengka wettu mappeki je mattakabbere e, masessani melo sujud. Begitulah hati manusia. Allah itu membolak-balikkan hati manusia. Isappa mani bawa carana supaya manyameng. Saya kira itu yang bisa kami sampaikan, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wassadah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.